Nĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na kwa oyu, twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya Wiper kũtwaĩĩsya ũmbano wa amemba makyo kana NDC kwĩ ũnĩ kũya Ilovi. IEBC kũvĩtũkĩthya ateti 11 kũkitĩa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North. Anyanya ma Ruto Ũkamba kwenda alimũ ma imanyĩsyo nene kũneenany'a na silikalĩ kũmina mũkomo. Na silikalĩ kwendeka kũkũna mũũngũ ũtandĩthya wa nyama sya mang'oi. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, na ĩndĩ tũtanamba kwambĩĩa maũvoo, twĩthaa na ĩkũlyo ya mũthenya kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, na ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye, we wĩona mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma kyama kya Wiper kana NDC akeethĩwa ayumya mwolooto mwaũ? Lilikana Kalonzo nũnawetie kana ũnĩ, matukũ 10 mwei ũũ wa 10, nĩw'o ũketha ayumya mwolooto mũnene ĩtina wa kũkomana na amemba ma kyama kya Wiper kana NDC ĩla ĩkethĩwa ũnĩ kũya Nairobi. Kwoou wĩona Kalonzo akeethĩwa aineena kyaũ? Na ĩndĩ ũtũmani waku tũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩĩe vilingi. Kyama kya Wiper Patriotic Front nĩkyavata mawĩũmbanĩsyo ma kyathĩ kyoo kya amemba, kana amemba ma kyama kĩĩ, kana National Delegates Convention, NDC, kwĩ ũnĩ nĩ maseo na mĩvango yonthe nĩyĩendeeye nesa kũĩkĩĩthya kana kyathĩ kĩĩ kĩkaendeea kwa mũuo na ũndũ kĩvangĩthĩtw'e. Nguthu ya ayumbe ma Wiper ĩtongoew'e nĩ mũnini wa ala anini mbungenĩ nene, mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, nĩyavika kĩwanzanĩ kya Uhuru Park kũthũima mawĩyũmbanĩsyo aa, vala walũlũmĩĩlya atongoi onthe ma ũlei nĩ athokye ĩkomanonĩ yĩĩ, ateo vai mwanya wa ateti ma broad based ũmbanonĩ ũũ, na ũla ũkaete vamwe maininiva andũ 10,000. Ben Mwaka nĩwavika Uhuru Park na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mawĩyũmbanĩsyo ma NDC ya kyama kya Wiper kwĩ ũnĩ maendee nesa, na kyathĩ kĩĩ kĩkwatiwa kũendeea nesa vyũ. Mũnini wa ndongoi ala anini mbungenĩ, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, nĩwatongoesya nguthu ya ayumbe na ateti kyamanĩ kĩĩ kũthũima mawĩyũmbanĩsyo aa kĩwanzanĩ kya kũthyũmũĩa kya Uhuru Park vaa mũsyĩ Nairobi. We are here to inspect the preparations for our National Delegates Congress, which will be held here tomorrow. It coincides with a public holiday. Of course, we are inviting all members of this party to be with us tomorrow so that we can be able to Hapa kuzungumza na wao, kuwasikiza na tuone ni lipi na ni njia ipi kama chama cha Wiper ambao pia tunabadilisha jina ambayo litazinduliwa kesho, ni mwelekeo gani tunaochukua? Twina mipango ya security ya polisi, twina mipango ya security kwĩsĩla kwa Nairobi City Council, na ve mipango ya security kwĩsĩla kwa kyama. Kwoou wasya mipango ĩsu yonthe, mũndũ alĩ kũka mũkutanonĩ ate na wia wa kana ve kĩndũ kĩkethĩwa kĩtonya kwĩkĩka. Kyathĩ kĩĩ kĩkatũmĩka kũvĩtũkĩthya agenda kauta sya vata. Mbee nĩ ĩsyĩtwa, sura, na rangi sya kyama kĩno, ila syĩthĩwa iyalyũlwa, na kĩnene nĩ kũvĩtũkĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũtw'ĩka mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. There are very, very important matters that we need to address. Matters concerning our party constitution, the proposed change of our party name, basically also to prepare ourselves in readiness for 2027. The party leader nĩwaĩle kwĩthĩa e presidential candidate wa kyama, na kwa kĩtumi kĩu ũkethĩa na maka delegates syavĩtũkĩthya katiba kaa, ũkethĩa nĩmavĩtũkĩthya kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe waĩle kwĩthĩa nĩwe party leader, nĩwe waĩle kwĩthĩa e mũsumbĩ, ũla wĩthĩa na tiketi ya ũsumbĩ wa kyama. Kwoou the third agenda will be now kũnenge Mheshimiwa Kalonzo mandate ĩsu aethĩe na ene kyama ma Wiper nĩmamũnenge vinya wa kũmwĩa yu, thi nza, twĩ ĩtina waku, ũketye kĩvĩla kya ũsumbĩ ta presidential candidate wa kyama kya Wiper. Katĩ wa atongoi anene ala meĩkwatw'a kũvika kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na ateti na anene ma syama nthĩnĩ wa United Opposition. Ateo vaikethĩwa mwanya wa ateti ma broad based ĩkomanonĩ yĩno. It is only members of the broad-based government that are not invited. So basically, that will answer that question. All other political leaders are invited. Wiper ĩvanĩe kũete vamwe mainini va ene nthĩ 10,000 kyathĩnĩ kĩno, na yu ateti kyamanĩ kĩĩ mewete ĩvinda nĩĩvikie kwa Kalonzo kũsumbĩka, nĩkwĩthĩwa ikũtho syonthe sya nthĩ oyu nimwĩtĩkĩlĩte. Mwaĩlĩwe mbwe mwamũkie mwĩkalĩngĩte kũu Ilovi ngeitinĩ mweteelete kũvungũe, nĩ kenda mũke ũthokya mũsumbĩ wenyu. Andũ maiũka ũmwenda ũsu atw'ĩke mũsumbĩ, naitũ tũkomete. Vaa Ilovi twĩtũmĩa kũũ, ona tũienda mbesa sya mũndũ. Kai twonanie kana mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ nĩ Kalonzo. Sisi viongozi kutoka Mombasa, kutoka Kwale, kutoka Kilifi, kutoka Lamu, tutaweza kukua hapa kuonyesha kwamba hii chama chetu cha Wiper sio chama cha Ukambani peke yake. Chama cha Wiper kimeshika ndani ya Nyali, kimeshika ndani ya Mkomani, I mean, ndani ya Kisauni, ndani ya Changamwe, ndani ya Mvita, Jomvu, hizo constituency zote tano. NDC ĩĩ ya kyama kya Wiper yĩkwatĩw'a kũvikwa nĩ atongoi na ene nthĩ aingĩ, ala athokye na ona ala mate athokye, nĩkwĩthĩwa bado mũthenyanĩ ũũ wa ũnĩ nĩ mũthenyanĩ wa sikũkũ ya Mazingira Day, na kĩwanza kĩĩ kya Uhuru Park mavinda maingĩ ĩla kwĩ masikũkũ kĩthĩawa kyusũĩte ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ ala mavikĩte vaa kwa kũthyũmũa na kũtanĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kya kũthyũmũa kya Uhuru Park nĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ Mwaka ũnĩ akatinda ũku ĩngĩ nĩ kenda atũetee maũvoo asu, tũmanye nĩ kyaũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na atongoi ala maketha mavikĩte vau makethĩwa maineena. Na nĩvo ve ĩkũlyo yitũ kũendeea na kũtũma maũtũmani ũndavye kana wĩona Kalonzo akaneena kyaũ kwĩ ũnĩ. Maũvoo angĩ ta asu nĩ kana amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmaumbũla kana mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma kyama kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kana NDC makamũtangaasa Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Maneenea mathikonĩ ma nyinya wa mũyumbe wa Makueni, Susan Kĩamba, vata nake Kalonzo kwĩsĩla kwa nzĩa ya simũ waweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno 2027. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Kyathĩnĩ kya mathiko kya nyinya wa mũyumbe wa Makueni, Susan Kĩamba, ndongoi kauta evo spika wa Makueni Douglas Mbilu, Mũandu Lucy Mũlĩli, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni, mũyumbe wa kaunti Mama Rose Mũseo, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmonekana kũmũkũnĩa ndeve Kalonzo wa Musyoka kwondũ wa savalĩ yake ya ũsumbĩ ya mwaka wa 2027. Spika Douglas Mbilu akĩambĩĩsya ũneeni ũũ nĩwathana kana ũmbano wa ũnĩ wa delegates sya kyama kya Wiper, ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Uhuru Park, wĩ na kĩeleelo kya kũmũtangaasa Kalonzo ta ũkethĩwa ndokĩlya kĩvevelo kya kyama kya Wiper Patriotic Front kũsindana na Mũsumbĩ Ruto. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Mũandu Lucy Mũlĩli, ũla wakũlya ene nthĩ kũmũkwata Kalonzo mbau ĩvindanĩ yĩĩ. Aheshimiwa aa me vaa kwĩoo nesa na kyumwa kĩĩ mevanga National Delegate Congress ĩla ĩkwĩthĩwa ndũnyũ katĩ Ilovi, vala mũkoloni wakũiwe aondoka na atũtia Uhuru Park. Na ũnĩ 3,100 nĩsiũkomana delegate sya kuma kĩla constituency ya Kenya ikaithinishe Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maimũnenga lingĩlĩa kana line clear ya kũthi akakomane na Ruto, amwĩe yu kau nĩtawa Steve Oi, naku wĩtawa Kasongo oi, twonanie vaa kĩwanzanĩ. Twĩ na mwĩĩtu ũla mwanake vyũ, ũla ũnĩkwĩtwa Kalonzo Musyoka, nĩ kana atũtongoesye nthĩ ĩno ya Kenya, na kĩla mũthenya waamũka asya, "Aĩ Ngai we, lilikana Kalonzo," nĩ kana ivĩla ii mwew'a syĩ nini vaa ũkwĩw'a itũũkitĩwa kyaũ, kyaũ, kyaũ. Mũndũ ekalĩla vaya, kĩla mũndũ akethaa e mwĩanĩe. Mathingĩlĩla kana savalĩ ya 2027 mbalasi ikethĩwa syĩ ilĩ. Andũ ala angĩ onthe ma Kenya mekomanĩa Uhuru Park. Delegate conference ila ingĩ itĩkĩwa mĩkaawanĩ. na maũtelinĩ na kũndũ kũla kũngĩ na ungu wa mĩtĩ maeemanĩ, ii sya Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Nyenze, Mheshimiwa Susan na Mama Rose Museo, na Her Excellency Deputy Governor wa Makueni, ũla nĩwe yu ũũngamĩe protocol na mĩkalĩle na security ya Uhuru Park ya kyama kya Wiper. Kũũya na nokw'o wendete tũuma vaa, nĩwĩsĩ vala tũnaĩthĩ. Nĩ kana twĩvange ũmbano ũsu vu na tũendete mbee. Na twamina ũclear Stephen Kalonzo Musyoka, nyie nĩmũtavya ndeũmũvitha, nũndũ no nonaa iipangwa na iipandaa na iipangũa. 2027 11 vaketha andũ elĩ. Stephen Kalonzo Musyoka na ũsu ũngĩ wa mwĩĩtu ũkũlewa na andũ. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nake kwĩsĩla nzĩa ya simũ nĩwatũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũyumbe Suzanne Kĩamba na kũmũtambũa kwondũ wa kĩthito kyake nthĩnĩ wa kũmũkwata mbau savalĩnĩ ya kũũngama ũsumbĩ mwaka wa 2027. Nĩmwambĩw'ie? Ko nenda kwosa mwanya ũũ nasye pole nũndũ wa ũtiwa nĩ mwaitũ Lucia. Na ngĩmũtavya twĩ ĩmwe, nenda mũsyĩ ũsu w'onthe mwĩw'e mwĩakiakisye Mheshimiwa Susan Kĩamba na onthe ala ma mũsyĩ ũsu mũmanye twĩ ĩmwe. Na nũndũ wa kwĩthĩwa ũnĩ twĩ na mũkutano mũnene wa delegates sya Wiper, ndinona mwanya wa ũvika ũmũnthĩ, lakini twĩ ĩmwe. Na ngĩtũngĩa Mheshimiwa Susan mũvea wa pekee nũndũ wa kwĩthĩwa ena mũsimamo mũnene ĩũlũ wa mantha ũsumbĩ wa Kenya wĩnũkw'e nĩ kyama kya Wiper. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ vau nĩvo ve ĩkũlyo yitũ kũu, endeea na kũndavya we wĩona Kalonzo ũnĩ akaneena kyaũ? Nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, nĩminĩte kũmanenga lingĩlĩa ateti 11 ala mekũkitĩa kĩvĩla kya MCA Mumbuni North. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisaa wa IEBC ũla ũũngamĩe ĩseso yĩĩ Mwandu Alice Ndũngĩ Kĩmani, ũla waelesya kana yu ateti aa mena ũthei wa kwĩkũnĩa maleve. Ĩngĩ nĩwakũlya ateti onthe matwaĩsye ũteti wĩna ũmwe na mũuo maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ IEBC. Dan Mwongela nũkũlivoti. Ovisaa ũũ wa nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũsakũani wodi ĩno ya Mumbuni na kĩlĩonĩ mbunge kya Masaku elesya kana kũvikĩa vau, ateti 13 nĩmo maneyumĩlĩtye kũmantha kĩvĩla kĩĩ, ĩndĩ 11 nĩmo maminie ũnewa lingĩlĩa wa kwĩkũnĩĩsya maleve, ĩtina wa ũmwe kũema ũvika kũtũnga mathangũ na ũngĩ ũmwe kumĩa masemba. For today and yesterday, we have candidate registration. Candidate registration entails registering candidates, or rather registering aspirants, so that now they can become candidates, and also flag them off to go and vie after registering them. Once we register them, we clear them and issue a certificate to show that they are already registered and now they can campaign for the by-election. Katĩ wa aya 11 nĩ evo Richard Nzioki Joel wa CCU, Anton Kyalo Kisoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalwethas Mutisya Mbatha wa NLP, Jones Benson Mwema wa kyama kya PTP, Stephen Mutua Ndila wa PPOK, Stephen Nzioka Mutiso wa kyama kya PIK, Missy Mutua wa UDA, Harrison Wambua Mutuku wa Maendeleo Chap Chap, Naomi Nduku Nzioki, na ũla nĩwe mũndũ mũka e weka ũngamĩte kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ wa kyama kya UPA, Stephen Kilonzo, kyama kya KMM, vamwe na Nzomo Muli wa GDDP. I had 13 aspirants. At that time they were aspirants, they were 13. So as at yesterday, I cleared 11. Out of the 13, one of them came back yesterday and he indicated that he was no longer vying. Yu ateti aa nĩmaminie ũnewa lingĩlĩa wa kũnĩĩsya maleve na kũmantha kĩvĩla kĩĩ, vala maendee na ũkũlwa maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ nzama ĩno ya ũsakũani na mĩvaka na kũtwaĩĩsya siasa ite na nduuthĩ sya mũuo. So from here, once they are registered as candidates, they are supposed to campaign from 8th of October up to 24th of November. That is when the campaigns will officially stop. So we are hoping that they will adhere to the electoral code of conduct, maintain peaceful campaigns as we await for the by-election. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩthiinĩ kya kaawa kya Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ, kumanwa na ũtalo mũnini wa amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kula, yu amwe ma atongoi ma amũika kuma Kangundo na Matungulu kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya amũika kwona vata wa kwĩyandĩkĩthya vate kũvũthĩĩsya ĩseso yĩla yĩtwaĩĩw'e nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Amũika aa maweta kana o na kwĩthĩwa amũika aingĩ meyumĩlilye kana meyumĩlilye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũkosoa silikalĩ, ũsu tiw'o ũsũngĩo wa mũthya, na no nginya meyũmbany'e kũsakũa ũtongoi mwaĩlu nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya. Amũika aya maweta kana ũtalo mũnini wa amũika ala monekete mayandĩkĩthya ta akũni ma kura ti wa kwendeesya nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o yĩla ĩlembeta ya Ũkamba, na ve waĩlu wene nthĩ kana amũika maendee na ĩyandĩkĩthya, nayo nzama ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura ĩlika isionĩ sya ndũanĩ kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Nĩtwĩkĩte observation na analysis sitũ, na kuma yĩla ĩseso yĩĩ yĩnambĩĩie, youth yĩla yĩyumĩlĩtye kũvikĩĩa vu nĩ nini mũno, na nĩ mwanya na nĩ ĩvuso yitũ nĩ kana maũndũ ala twĩthĩĩtwe tũikũlya kũhusu ũtongoi twĩthĩwe tũtonya kũmeka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na isio syonthe mwĩkĩtwe station ĩmwe ĩmwe, kwoou nĩtũũkũlya, nũndũ isio sitũ nĩ nene na andũ nĩ aingĩ ala ma mũika manaminĩte masukulu meenda kũandĩkĩthya, kwosa kula. Mwongelange station isu nĩ kenda mũika ũtonye kwĩyandĩkĩthya. Na twĩkũlya onthe ona ala me masukulunĩ ma secondary na mena myaka 18, tumĩlei kwa wingĩ nĩ kana twose ivandĩ, twose kula, tũtonye kwĩmbwa tũtonya kũamũa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ũndũ tũkwenda yĩthĩwe yĩilyĩ kwambĩĩa mwaka wa 2027. Aa maendee na weta kana amũika nĩmo masyaĩwe mũno nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte kwĩthwa maneyumĩlya kũkosoa silikalĩ na nzĩa ya maandamano kana mĩatĩanĩo ti ũsũngĩo wa mũthya. Tyo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩkw'o kũtonya ũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla weteletwe. Nĩtwonie maandamano ala maĩ kw'o, twoona mainfiltratiwa nĩ goons, twoona youth yingĩ mũno yaasya mathayũ mayo, na nĩkũlya mũno mũno youth, nĩkwĩthĩwa yu twĩ na mwanya wa ũtũmĩa democratic way na ĩla yĩ enshrined nthĩnĩ ya constitution yitũ. Tũikende tweteele 2027 yĩvike twambĩĩe ũ take back to the streets. Aye, twĩyumĩlyei, twose ivandĩ, twose kula nĩ kana tũvĩndũe silikalĩ kana twĩke mabadiliko ala maĩlĩte nthĩnĩ wa ũtongoi. Last year tũnaĩ na maandamano, na maandamano ti mo solution. Solution nĩ kwosa kĩvandĩ. Kwoou solution nĩ kwosa kĩvandĩ na ũithi wose kula. Nũndũ wa kwĩmbĩthya weyandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, tĩkaamũka kwakya tene vyũ, tĩkakũne kula, na tathi ũkũna kula, tũisakũa atongoi ala tũketha tũyenda nthĩnĩ wa kaunti yitũ na nthĩnĩ wa Kenya yitũ. Kwoou tiw'o ndonya ũmũkũlya, anarika onthe, Gen Zs, umĩlai inyw'onthe, moko me kĩthũi, mwĩ mũkose kula. Na ĩndĩ o na ndikũlya mũika kwa ndaĩa, nũndũ nithyĩ tũsyaĩĩw'e, na nithyĩ tĩnakosoie silikalĩ nũndũ wa ũtongoi ũtaĩlĩte. Twĩyumĩlye kwa wingĩ, tose kula nĩ kenda 2027 twĩthe na wasya, nũndũ tũte na kula, tũi na wasya. Kĩĩ maweta mũno kĩtonyeka kwĩsĩla kwĩ atongoi kĩvathũkany'o na ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ kũthuthya amũika kũendeea na ĩyumĩlya nĩ kana meyandĩkĩthye ta akũni ma kura. Andũ onthe ala me nthĩnĩ wa community na makũnaa siasa kana methĩawa na interest nthĩnĩ wa ũtongoi, tũtetheanĩsye kũmobilize youth na kũmobilize kĩla mũndũ. Tũyenda kũtia mũndũ yeyote ĩtina. Every vote counts. Na ĩndĩ kĩĩ mũno mũno nĩneena ta nĩ wa Wiper. Twose ikula nĩ kana tũtw'ĩkĩthye Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ witũ 2027. Ũandĩkĩthya wa kula ũnyaĩĩkw'e kĩla vandũ, wĩthĩe mũndũ ona e mashinani, ona mũndũ eva, wĩthĩe nĩweeyĩandĩkĩthya. Nĩ kenda wĩthĩe 2027, wĩthĩe ona ta mbaĩ ya Mũkamba nĩtwetha na namba nzeo ya kũvĩndũa Kenya yaitũ, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a tũketha tũinyuva mũsumbĩ witũ ũla ũkĩte. Kwoou Akamba, ĩvinda yĩĩ nĩ yitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tuma kaũntĩ namba 16, tũthi kaũntĩ namba 15. Amwe ma ayumbe ala makwataa mbau President William Ruto kuma va Ũkamba, matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩmaweta ve na vata wa ũneenany'a katĩ wa alimũ. ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kana lecturers na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo no kenda kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtambaĩkya masomo imanyĩsyonĩ ii. Ayũmbe aa maineenea Kĩusyanĩ Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda. Ĩngĩ nĩmatetea walanĩo wa ũiiti wa SHA. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Maineenea kyathĩnĩ kĩĩ kũya sub-county ya Kitui Rural, MP wa Mwala Vincent Musyoka nĩwatongoesye ayũmbe angĩ kũthuthya kwĩkala nzĩ na kwĩw'ana katĩ wa alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ wenda lecturers na serikali ĩũlũ wa kũsyokethya kwoo wĩanĩ no kenda kũeka ũtambaĩkya masomo. Ni mambo, mmeona lecturers wetu, kwa sababu haya mambo lazima tuyazungumzie, yanahusu nchi yote. Malecturers wetu wamekuwa katika strike. Sasa siku zimeenda sana wakiwa katika strike. Kuna yale mazungumzo, kuna yale makubaliano tunaita CBA. Na hiyo CBA, tunajua malecturers wetu wanataka full implementation. Lakini ningewaomba tena na tena, tupatie dialogue a chance. Kwa sababu kwa sasa hivi serikali imeweza kujicommit implementation of this CBA program partially. Lakini partially haimaanishi kwamba we will not get there. Ni kwamba Rome was never built in a single day. Kwamba tusaidiane lecturers wetu kwa sababu watoto wanaumia sana wenye hawayuko katika mashule zetu kwa sababu ya lecturers strike. Nĩ vala ĩngĩ wathuthya ene nzĩ kũendeea kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walani wa ũiiti wa SHA, oweta mwene nzĩ wa kĩwango kya nzĩ ta waĩle kũĩvĩa silingi 300 kĩla mwei. Wewe ukisema uko na mambo mingi, si utalipishwa zaidi? Lakini kwa sababu tumekubaliana kwamba kuna wale ambao wanalipa zaidi ya ile pesa wanapaswa kulipa, lazima pia tuzungumze pamoja, tuone wale waliingizwa kwa hiyo kiwango watatolewa vipi, warudishwe kwa kiwango ya 300. Si ndio? Kwa sababu mimi kama mbunge nalipa pesa mingi sana. Hao wabunge wanalipa pesa mingi zaidi ya 40,000. Ile pesa tunalipa ndio tuweze kulipia wale wako chini. Ndio wewe, badala ya mimi nilipe 500 na wewe 500, mimi nalipa 40,000, ndio wewe ulipe 300. Lakini wewe ukijaza vibaya na ulipe ile 500 yenye haupasi kulipa, sasa basi pesa yangu itakuwa imepotea, kwa sababu mimi pesa yangu nilitoa ndio iweze kupunguza yako. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ masaa avu mavika nĩ ma kwamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye. Wĩona mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ akeethĩwa aineena kyaũ nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma kyama kĩĩ kana NDC Uhuru Park mũsyĩnĩ wa Ilovi? Na ĩndĩ aingĩ ala nona matũmĩte vaa maĩtye Kalonzo tosha, ta ve mũndũ ũkwasya Kalonzo nĩ sure bet 2027. Na ĩndĩ ũngĩ vaa ngalĩko ya Facebook akasya, Kalonzo tosha 2027 pamoja, ngalĩko sya Kahawa Sukari etwa Mũtongoi Pato. Na ĩndĩ endeea na ũtũma maũtũmani, nĩngũmasoma tũtaminĩte ũvilingi kwa oyu ũthyũmũonĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa Wathanthatũ matukũ 1 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeene na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, Wathanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya tũtasongete na mbee maũtũmani o mavũthũ. Akamba osai kula mũikaibishe Kalonzo please. Nĩ Samson ngalĩko sya Likoni Mombasa. Actually, the main agenda will be to announce Kalonzo as the sixth president of Kenya. Nĩ Kim Auta Kitui Town na ĩndĩ wa mũthya. Kenda tũsonge na mbee na maũvoo asya, Mũtongoi TV, Kalonzo aĩle kwĩthĩwa ayasya ĩvinda nĩyĩvikie twose kĩvĩla vate kũvingwa nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Twĩsonga na mbee, ĩkundi ĩmwe ya ndũanĩ kũya kauntinĩ ya Kitui na ĩla yĩthaa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa mang'oi yĩ mwamba na ĩla ya Caritas Kitui nĩmakaya mũno kumana na wongeleku wa ũthĩnzi na ũthoosya wa nyama sya mang'oi kauntinĩ ĩsu. Makundi aa elĩ yu mekũlya silikalĩ ya kaunti na ĩla nene mose matambya mavyũ na kũkũna mũũngũ ũtandĩthya ũũ na ũla wĩkĩĩte mang'oi na ene nthĩ ala mathooaa nyama ii mũisyonĩ mũnene. Onesimus Kyalo nũkũlivoti. Na ũtukũ methĩnzwe ithekanĩ, na angĩ makyũĩwa andũ ĩkĩsoma kũla maendaa. Ngwatanĩo ya ene nthĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩyũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, ngwatanĩo na ĩkundi ya Caritas Kitui, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ nene na ila sya kaunti kwĩkĩa mwamũlo wa kũmina ũthĩnzi wa mang'oi na ũtandĩthya wa nyama sya mang'oi, vala maweta kana syĩko ii nĩsiendee na kwongeleka na kũkĩlya kĩvũvũano kĩnene ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. Na ũndũ ũmwe twĩ na woo mwingĩ, ĩla mang'oi maitũ ũmũnthĩ, mĩsyĩ nyingĩ nĩkũthĩnaa, nũndũ mang'oi maitũ nĩmoyĩtwe, nĩmathooetw'e, nĩmoaĩtwe, na kĩĩ nĩkyo tũũte tũkyasya silikalĩ yitũ, tafadhali, nĩtũũmwĩsũva mũtetee mang'oi maitũ mae kũthoow'a, mae kũywa, mae kũawa, nũndũ ona Mbivilia nĩnengane mwanya wa kũya mang'oi. Ũu nĩw'o ngwasya kana ithyĩ nĩtũũkũlya atongoi maitũ tũtetee mang'oi maitũ, nũndũ mang'oi nĩ ũtethyo mũnene wa mĩsyĩ, tondũ syana mbingĩ kũya mĩsyĩ kwitũ kũya mashinani isomaa nũndũ wa kwĩthĩwa vaa ve mang'oi, amama matethekaa kwĩthĩwa vaa ve mang'oi, ona nĩmaete ũkwati mwingĩ mũsyĩ, mang'oi ndo andũ ala mathũkũmaa mĩsyĩ ĩsu. Kwoou twĩasya mang'oi maitũ matetewe, nũũ nĩmaminĩtwe, nĩmanangĩtwe, na nĩmoaĩtwe. Ambrose Mũsyĩmi, avisa kuma mũvĩanĩ wa Caritas Kitui, nĩwaweta kana syĩko sya mang'oi kũthĩnzwa kĩthekanĩ na nyama syamo kũtwawa kĩmbithĩ masokonĩ kĩvathũkany'o nĩ kĩndũ kĩkwĩkĩa ũima wa ene nthĩ mũisyonĩ mũnene, vala wongela kũweta kana viasala ĩĩ ngũne mũũngũ nĩkwĩkĩa ene nthĩ ala matũmĩaa mang'oi kũtwaĩĩsya maũthũkũmi kĩvathũkany'o mĩsyĩnĩ mũisyonĩ mũnene. Kwĩna ripoti mbingĩ nũndũ ta last week kumekuwa na punda zimechinjiwa huko side za Machakos, na wasisya ũkwĩsĩthĩla mang'oi asu methĩwa mang'oi ta 30, 35, inakwambia kwamba hizo ni punda zenye zimebebwa na lori. Kwa hiyo imaanisha kana mang'oi maingĩ ala makuma Kitui metwawa makathi makathĩnzwa. Kwa hivyo no tũkũlya mĩvĩa ĩla ya kĩserikali ĩla ĩkũsĩka wĩsĩa no twĩthĩa na goodwill, tuone venye tuta safeguard wakulima na wale watu consumers wale wanapenda nyama. Tumekuwa na program yetu tunaita Nyama Safe kwa Plate. Imaanisha nyama ĩla ũya ni safe. Uende unakula nyama ya punda lakini inaitwa ni nyama ya ng'ombe. Mwandĩki nthĩnĩ wa CBO ya kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi vaa Kitui nĩwaweta kana nĩmakwendeea na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, na w'onthe ũkũkwatĩkana aendeesye kĩĩ nũkwosa matambya ma kĩmĩao. Ethĩwa nĩkwĩthĩa ũndũ ũmwe nĩ ve andũ methaa maisyaĩsya ũla ũndũ makuĩtwe, mairipoti, ona kaingĩ nzĩa nĩũkwatĩa mooneka, ĩndĩ twĩasya kana kĩla tũkwenda nĩ kĩmwĩao wa kũsisya mang'oi wĩthĩe silikalĩ yitũ ya Kitui nĩsĩ mang'oi, twandĩkĩa ngavana valũa, tũkomana nake, ngatũmũnĩte kĩndũ. Atongoi aa menda silikalĩ syonthe kwĩkĩa ũsũvĩku wa ng'oi mbee na kũkitana na ũkatili katĩ wa mang'oi. Lazima tushirikiane pamoja, tuungane pamoja ndio tutetee mnyama punda, na number two, to safeguard consumers, wale watu wanakula nyama, in a way that hawajakula nyama zenye si safi, yenye si mzuri, haijaidhinishwa na watu wa public health, na maybe haijapitishwa katika zile vigezo za health zenye zinahitajika. Na kama mtu atakula, ikuwe amepewa disclaimer. Kwa nini inaitwa Public Consumer, I mean, Consumer Protection Act, yenye inasema chenye utakula lazima ujue. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũtalii nĩyatangaasa kana nĩkũkwatĩanĩa na mĩvĩa ya kĩmbene kũseũvya kũndũ kwingĩ kwa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ ĩĩ. Ũwaumbũlwa nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ ũũ, Juliet Ndũnge Mũsyoka, aineena kavinda kala we na nguthu ĩngĩ ya maovisa matambũka kũthũima Masinga Sky Lounge Gardens Park. Ben Mũsaũ nĩwaatĩanĩa namo na atũtũmĩa ĩlivoti. Na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Juliet Ndũnge Mũsyoka, nĩ kana silikalĩ ĩno nĩkwĩthĩwa ĩithũkũma yĩ mũamba na mĩvĩa ya andũ ene na kwambĩĩsya isesi sya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ. Wĩa witũ nĩ kũpromote Masakũ ta preferred tourist destination. Ũmũnthĩ twooka tũke kwona animal orphanage ĩno yĩthaa vava Masinga Sky Lodge. Twĩthĩĩtwe twĩtwe, ethĩĩtwe ĩtũtavya kana yĩna nyamũ ũetete vava. Nĩtwoona nyamũ mbingĩ, kwĩ mũnyambũ, kwĩ ostrich ĩno wene vava, kwĩ nguu, kwĩ tũsũni mĩthemba mingĩ, kwĩ malaĩ, kwĩ baboon, na ona mbiti na nyamũ ingĩ mbingĩ nde manage kũiweta syonthe. Aineena yĩla metwaĩĩsye ndambũka ya kĩwĩa kĩsesinĩ kya kũsũvĩa nyamũ kya Sky Lodge Gardens Park kĩla kĩ Masinga, nĩmaweta kĩsesi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩikusĩĩsya atalii, na mũno mũno masukulu ala me kĩsionĩ. Ũndũ ũmwe nĩtwendeew'a kana nũkũ appreciate kwĩthĩwa na animal orphanage, kĩndũ kĩte ngalĩkonĩ ĩno ya Ũkamba. Kwoou tũkĩte kũũ kyenda tũtangaase andũ ma Masakũ kana no moke makoka ũtembea vava Masinga Sky Lodge, makona nyamũ, makamanya ũndũ syĩkalaa. Ona atũi maitũ ma ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya Kitui na Embu, onamo nĩ athokye kũkũ Masakũ, moke mone nyamũ ila twĩ nasyo. Nũndũ ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe katĩ ya kũtangaasa Masakũ ta tourist destination ĩla yaĩlĩte kĩsionĩ kĩkĩ. Kwoou mwĩ athokye, mũke mwĩloele, mũye, mũtuvĩe, mũmanye kana Masinga kwĩ kũndũ kwanake mũno vyũ kwa ũtembea. Kĩsesi kĩu, kĩla nĩkyo kya kana kya mũthemba ũũ kauntinĩ ya Masakũ, kĩthĩĩtwe kĩisũvĩa mĩthemba kauta ya nyamũ, o vamwe na nyũnyi. Twĩna orphanage ya hotelinĩ ĩla twambĩĩe 2022. Na twĩ ĩno yĩ organized na andũ ma Machakos County, kwĩsĩla kwa Ministry ya Tourism and Culture, moke mone site ĩno. Nũndũ this is the only site around this area, area ya Ũkamba, Central na North Eastern. Na ĩtĩendaa mamanye kĩla kĩendeeasya vaa Masinga Sky Lodge. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na mũthya nĩ kana nthĩnĩ wa mũthenya wa katatũ wa ndambũka ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩ ngwatanĩo na Kamba Festival nĩyalika mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ, vala ndambũka ĩĩ yambĩĩa Matuu kauntinĩ ya Masakũ na yatonyelela kauntinĩ ya Kitui isionĩ sya Kabati, Kalundu, Kitui taũni, Ĩkanga na ĩndĩ kũminĩĩa Mũtomo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndambũka ĩĩ ĩkambĩĩa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni na kũthi nginya Wote. Kĩeleelo kya ndambũka ĩĩ nĩ kũkomana na mashabiki ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na ĩndĩ kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kyathĩ kya Kamba Festival kĩla kĩkeethĩwa matukũ 18 mwei ũũ kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Etha nĩwendete kameme ka Mũtongoi FM, ũkinya moko maku nesa, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala, ĩkĩa mala. Wapi kelele ya Mũtongoi TV wewe? Ĩthĩa Mũmbe ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Ĩthĩa Kasome ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Salucha. Ĩthĩa Kasome ekaa kĩlungu kĩtawa Salucha. Ĩthĩa Mũmbe ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Vovya Nyai. Aya, mũndũ kwĩtwa DJ Adrian Kavita kana Mwene Mũlũ ekaa kĩlungu kĩtawa ata? Ai, kĩtawa ata? Kĩtawa Ndumbũli nũndũ wa kũmantha mbesa, tiw'o nengĩ? Asante sana. Ala methukĩĩsya kameme ka Mũtongoi FM nginya kũkwako. Asante. Nenda ũnenga andũ atatũ mĩthĩnzĩo ya mĩtũkĩ vyũ kabisa. Sawa sawa. Nenda kũnenga andũ atatũ mĩthĩnzĩo ya mĩtũkĩ sana kabisa. Nenda nanenge mũndũ Masekete nafasi ya kũendeesya na maũtanu. Sawa sawa. Nenda andũ atatũ mandavye ilungu itatũ sya Mũtongoi TV, ilungu itatũ sya Mũtongoi TV. Kuma kwa ũsomi wa news, ilungu ivĩndĩ ila ĩndĩ itanĩthasya andũ, ilungu isu syonthe ĩndĩ, na bado ilungu ila sitũtw'ĩka sya kĩsiasa. Nenda andũ atatũ mandavye ilungu itatũ syĩthĩawa vaya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na maũndũ methĩa me sawa sawa. Na ĩndĩ tũendeea kwĩka ũu, lilikana na wĩthukĩĩsya mĩtambo ya Mũtongoi FM ngasi na Mũkamba wĩ vaa Kabati. Na ĩndĩ twĩka kũmina vilingi wa maũvoo yu na maũtũmanĩo mavũthũ. Moi David asya Kalonzo tosha 2027. Na ũngĩ asya Mũtongoi TV, Kalonzo akatangaasa ala maumie kyamanĩ, kana akatangaasa ala maumie kyamanĩ masyoke kyamanĩ, nũndũ ĩvinda nĩyũkie kwosa ũsumbĩ nĩ kĩtheka ngũthũ ngalĩko sya Mũtitũ Ndooa. Na ũngĩ asya Mũtongoi TV, kwa woni wakwa, Kalonzo akaneenea kũvĩndũa ĩsyĩtwa ya kyama na ũndũ wĩtongoesya Akenya asakũwa ta mũsumbĩ 2027. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ĩũlũ wa ũnĩ, we Kalonzo wĩona akaneena kyaũ? Na ĩndĩ nĩendee na kũminũkĩlĩlya motũmanĩo angĩ mavũthũ. Mũtongoi TV, Kalonzo twĩkwatya atũtavye kana nĩwe ũkookĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ. Na ĩndĩ nĩkwatye yu ũtũmani ũmwe wa mũthya. Ve mũndũ kwasya, Mũtongoi TV, Kalonzo ndakatũtavye kĩndũ kĩngĩ, atũtavye akasinda Ruto 2027. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala twatambany'a vilinginĩ wa maũvoo, na mũvea wĩ mwanya kwake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na timu yonthe ya vilingi wa maũvoo mevo, aandĩki maitũ ma maũvoo, director na timu yake yonthe. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla twĩthĩane wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twekiwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.